muson lagi gede-gedenya, Pak. Puncak yang namanya Iya, juga. namanya di puncak. Pas banget. Mobil Anda Ketiup angin. Ngelawan arah. Tiba-tiba saya juga kaget karena Tenaganya mesin apa layar kalau boleh tahu? tenaganya tetap mesin, tapi yang pakai aki, Pak. Yang pakai aki. Pada saat saya mengendarai, tiba-tiba kaget saya. Karena sentakan saya ngerem sekaligus batuk. Jadi airnya masuknya jomplang ke samping, Pak. Itu kronologisnya. Itu ngobrol sama dia. Itu kronologisnya. Tapi begini, biar Mas, mohon maaf kalau ngomong yang jelas.